Поморгни три раза, если тебя держат в заложниках. Башкирская домохозяйка, какой салат вы делаете? Откуда вы узнали этот рецепт? Этот рецепт салата мне передала моя пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-бабушка. Па-пра-пра-па-па-пара-пара-пара бабушка, да? Очень легкий. Вам всем, девчонки, рекомендую. Когда гости приходят, его очень можно быстро сделать за 5 минут. Короче, нарезаем вот так вот огурцы соломкой. Очень тонко соломкой. Первый слой на тарелку ложим огурцы. Второй слой, опять-таки, нарезаем тонкой соломкой курицу. Курицу. Как будет этот? А, грудинка. Грудинку курицы. Грудинку курицы отвариваем и нарезаем. Тем более курица, она быстро готовится. И вторым слоем вот так тоже кладем. И все вот это, чтобы огурцы закрывались. Вот так распределяем. Вообще этот салат очень вкусный. Всем вашим гостям понравится. Вот попробуйте его приготовить. Все потом будут просить рецепт. Потом, короче, первый слой огурцы, второй слой тонкой соломкой куриная грудинка. И третий слой обильно майонез. Потому что грудинка, она сухая. И один слой только. Все, майонезом когда покрыли, лучок зеленый кладем. Вот, только тоже мелко нарезали. Все покрываем зеленым луком. Чё? Как вам этот салат? Просто я никогда не замечала, что ты его ешь. Я его не люблю сама. Сегодня мы постараемся, дуҫтар, приодеть Альберта. Если он опять не будет ныть, орать, что ему не нужна одежда. Вот эти джинсы 2 года почти носят. Они в дырках. И вот эту толстовку, или как называется, уже лет 5, наверное, носят. И в походы, и в гости, и каждый день, и на работу. Уже начали подписчики писать, почему вы не следите за одеждой мужа. Я слежу, дуҫтар, за одеждой мужа, но он все равно не одевается, потому что, когда мы приходим в магазин, у него начинается какой-то этот, защитная реакция включается. У него в любой, когда магазин приходим, у него сразу срабатывает защитная реакция. Не тратить деньги. Че, будешь сегодня шопиться? Я не буду, я. Нимәкәй, опять не будешь, ана ҡара. Ана, ҡайҙа күрһәт. Юҡ, Ана. ҡарамай мин. Нимәкәй, ну-ка, убери руку, Нимәкәй. Бына уже Не тишек. надо, һин тишәһең. Тишек, унда уже тишек, Альберт. Ну стыд и позор ведь Я не инде. буду. С тобой даже стыдно в ресторан идти. А я не хочу, я не хожу в ресторан. Ну, Миләүшә, Миләүшә, мин рулдә ҡара. Ладно. И мне тоже, дуҫтар, надо купить кеды. Это вот самые любимые наши кеды. Мы с Азалией вдвоем их носили. Тут дырка тоже. Надо их обновить. А такие кеды на мою ногу найти очень тяжело. Большой размер. Потому что они сужаются. Вот тут в головке они сужаются. И вот тут этот, мне не лезут, жмут. Оригинал таких кед, блин, 10-15 стоит тысяч. Альберт не разрешает мне такие кеды покупать за 10-15 тысяч. Максимум. В прошлом году вообще за 5 тысяч кроссовки купила, Альберт чуть в обморок не упал. Атау, иҫтәйһеңме? Һин аптыраның 5 меңгә кроссовки. Для него кроссовки должны стоить тысяч две. Это нормально. Юҡ, капюшон белән алмайым. Ну, бына был нимә Ну, бына капюшон? хоть замок, миңә рәхәт. Мин бына ундай бар инде. Мин кеймәйем, кейәм мин. Ну, кейеп ҡара. Юҡ, Миләүшә, миңә оҡшамай ҙа, кеймәйем дә. Ну, һин хотя бы кейеп ҡара, Альберт. Просто примерь. Бына буй. Просто примерь. Не хочу, миңә оҡшамай. Ну, как комплект была. Ну, комплект миңә кәрәкме? Ну, была йәмһеҙ, Ну, мин Альберт. яратмайым бындай ни белән өҫтән кейергә. Блин, ни эшләй? Ну, ҡыйын, что ли? Элек һуң кейәйем дә өҫтән. Ҡасан? Миләүшә, яратмайым мин капюшон. Бына, ни һеҙ Ну, һин бит капюшондан йөрөйһөң дә һуң. заставляете, блин, а? Кем ул һеҙ? Белмәйем. Кем ул һеҙ? Мине не заставляют. Кем ул? Юҡ, еще бындай кейһәң нафиг кәрәкмәй миңә. Ну, бында тоже шундай уҡ киҫә, бына. Бында нормальный, бында монда уҡ, блин, теге ҡатын-ҡыҙҙар. Ну, мин яратмайым, ни заставляете мине кейергә, а? Ну, как комплект это красиво, черный, черный. Бабский был вообще. Бабский түгел, бөтә ирҙәр ҙә шуны кейә. Как ты не понимаешь шул? Ну, А? Короче, себе взяла кроссовки, дуҫтар, бында по акции вообще, һәйбәт Спортмастерҙа акциялар бара бит. Һәйбәт кенә матур ғына кроссовкилар, ныҡ удобный, хорошая фирма, оноттом только каппамы шул фирмаға. Алдым 2800-гә, представляете ме? И еще бер пар кроссовки алдым 1800-гә. Еще мине псих тиң. Һин бит на самом деле псих, мин түгел. Но бар бәләкәйерәк размер. Ишекте ас, мин ҡарайым. Открой полностью дверь. Чё, блин, быяҡ ҡыҫыҡ. Быны аяҡ быҫыраҡ. Ну, бында тап-таҙа һыҡ. Усто, вот һин сыйылдаҡың, это просто невозможно, Альберт, һинең менән. Нимәкәй, балалар һымаҡ, какой-то подросток һымаҡ. Ана ундараҡ барып тор. Бар. Это должно быть шулай свободно. Ну, һиңә облегающий надо, что ли? Ә һин нимә сыйылда? Һиңә облегающий надо. А? Ныҡ. Ну, давай һәр бәләкәйерәк алып киләм, Альберт, ну хотя бы бер комплект итеп алайым, я тебя очень прошу. Бәләкәйерәк. Хәҙер алып киләм, ана сумкаларҙы ҡара, и пакетты ҡара. Вот когда приходим за одеждой Альберту, да, у нас сразу начинается скандал, крики, оры. Короче, разругаемся и в итоге ничего не купим и уезжаем домой. Не шуға сыйылдай, вообще просто в шоке һинән, Альберт. Нимәкәй, нимәкәй заставляешь, хоть хотя бы бер комплектың булһын тием, был донъяла, бляха, муха. Бер кейемдә бына бөтөн стористарҙа ошо, блин, заколебал ведь инде, ошоно кейеп тик йөрөп, блин. Кеймәйем әле. Кейә, Кеймәйем мин әле. кейә. Кеймәйем, магазинда кеймәйем. Һин Ну, нимәкәй эшләйһең? Мин уже устала һинең ошо кейем выбирать, Альберт. Магазинда кейенә бирмәйем мин. А ҡайҙа кейенеп йөрөйһөң? Баҙарҙа кейенәңме? Бар тышҡа сығып, ана китайский уличный баҙарҙа кей. Башым ауыртып китте. Һинең менән спор итеп. Һин заставлять итмәнең мине бында магазинға. Ну, заставлять итмәнем, тип, Альберт, һинең бер кейемең тороп ҡалмаған. Ты понимаешь это? Нет вообще. Ҡайҙа ғына бармаһаҡ та, блин, бер кейемдә, это же оят та. Нимә ояты бар ана? Оят, оят, конечно. Короче, ҡарағыҙ кемде осраттым? Азамат менән Наилде. Азамат кейеп алған минең теге тестовый толстовканы. Я все еще хожу, его тестирую. Стирал два раза, да, стирал два раза. Смотри, какая хорошая ткань. Постоянно в ней только ходят. Я А ты честно, че в ней не ходишь? Да, свой образ. да, у меня, знаешь, Был теге, Большой как бы, да, был теге. я его тестирую. Былар почему-то минең менән ассоциируется теге, не, Чип и Дейл һымаҡ. Лёлик и Бобик. Лёлик и Бобик. Тапманым. Үҙемә юбка. Хотела юбку купить. Определенный магазинға китмәнең что ли? Не, киттем. Юҡ унда. Унда тоттом да. Ха, икенсе урынға барҙым. Тоже нету. Есть одна яркая юбка, плиссировка. Но если ее возьмешь, наверх надо подбирать. А черная ко всему подходит. Ты, наверное, уже в женской моде разбираешься. Это что, на какое-то мероприятие или повседневное? Повседневно. А я что ношу, это повседневку. Лишь мероприятие вообще. Вообще не заморачиваюсь. Поэтому процент выкупа у нас 30%, то есть 30% из общей массы забирается инде. Логистика из-за этого вот такая, между хранение у нас 3000 накапало, и от ВБ нам упало итого 400. А, Азамат менән осраштыҡ Наил менән бит инде для отчетности, дуҫтар. Улар беләһегеҙ бит инде минең ни, запуск эшләнеләр бит инде по пошиву одежду под брендом «Башкирская домохозяйка». И вот улар ай һайын миңә ни, отчет бирәләр. Миңә түгел инде, потому что мин на самом деле со цифрами не дружу. Альбертҡа. Помимо того, что сейчас отчеты говорим, мы даже деньги уже привезли, чистую прибыль, Что, которую, правда, что ли? которую сейчас... Мы же привезли. А? А, вот. Денежка, да? Вот Считайте денежку. Чистая прибыль. себе. Чистая прибыль. Альберт, ай. Ух ты, что-то туҡта, был һанағаны күрһәтмәйек, дуҫтар. Вот, впервые, кстати, впервые миңә ни алып килделәр егеттәр аҡса. Представляете, мин хәҙер үҙ ҡулыма тотоп ҡарайым. Подожди, беҙ быны ни, Альберт, алмайыҡ аҡсаны. А я хочу еще вложиться. Но это чистая прибыль. Это чистая прибыль. И что, их нельзя вкладывать, что ли? Не, можно. На ваше усмотрение. На ваше усмотрение, но я бы Зачем рекомендовал вам тебе? забрать. Ну, А, подожди, а почему ты рекомендуешь забрать? А, как сказать, вот первые деньги, именно чистую прибыль, лучше ощутить на себе. А, сами? А, я, вот их вот А. ощутить. Ну все, тогда я их потрачу. А дальше можно Короче, я куплю ковер, палас, поменяю шторы в зале, шторы в спальне и в спальне кровать куплю. Вот тогда бир раз вкладываться итмәйем бер ҡайҙа. Вот тут. Че нечестно? Ҡара, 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 расстроился. Вот, дуҫтар, моя чистая прибыль. Аллаға шөкөр, рәхмәт егеттәргә. Бына Азаматҡа рәхмәт, Наилгә рәхмәт. Прикиньте, бына күпме эш эшләнеләр, Аллаға шөкөр. Я рекомендую первую чистую прибыль потратить на себя. Ишеттеңме, Альберт? Потратить на себя. Раз Турцияның яртыһын әйтә. Да, то есть потратить на себя, почувствовать ее, да, то есть именно порадоваться за это и двигаться дальше. А А вот дальше уже можно работать на капитализацию. Ишеттеңме, Да, Альберт? вначале лучше все-таки на себя чуть-чуть вытащить, чтобы почувствовать. Так что очень рекомендую так делать. Тогда я пошла, Порадовать себя. я пошла шопиться тогда. Мин вообще бер нәмә лә алманым бөгөн үҙемә. Он спит прям в ней. Аның толстовка булмағандан. Мин маҡтана бирәм, мине ашап толстовканы бирәм. Хотя бы другой төҫ кейер инең был. Приедут, я буду Да? одевать другой. Ладно, рәхмәт. Всё, я Да, рад. очень довольна результатом. Ладно, давай, егеттәр, рәхмәт. Пока, пока. Ладно, машина ҡайҙа һуң? А, ладно, пока. О, ҡояш сығып китте хатта. Офигеть. Вот, дуҫтар. Первый прибылемде алдым по Wildberries. Аллаға шөкөр. Куда потратим все деньги мои от Wildberries? Твои? А чьи? Wildberries деньги. Это мои деньги. Это мои костюмчики. Мои деньги. Давай деньги. Отдай. Где деньги вообще? Знаю. Не знаю. Был уже присвоил деньги дуҫтар. И ни копейки не дает опять. Дай хоть 10 тысяч на нужды, на реквизиты для вайнов. Пока реквизиты сделайте. Чего? На ресницы, на брови, на ногти. España. Бына был минең яратҡан еҙнәйем Испанец из Испании. Миңә ҡунаҡҡа килеп етте. Салам бөтәгеҙ. Салам бөтәгеҙ, ти белә. Ух ты! Pepinillo de España, hecho por mí, labrado allí, la tierra, todo. Ah, sí. Үҙең үҫтерҙең был огурцыны, ерҙән итеп сәсеп. Вот, Испаниянан огурцы килгән. Испанский, представляете ме? Беләсең, мин яратам огурцы. Рәхмәт, рәхмәт. Алданым. Ух ты! Был тоже испанский царь водка. Был Альбертҡа миңә түгел. Esto sí es español. Ajá, A ver, ajá. sí, eso. Ага, спасибо, спасибо. Сыр. Esto es pan y pan. И испанский сумка. Ese sí. О, диңгеҙҙә торған. Спасибо, спасибо. Para la playa. Рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Экскурсия. Бында өлкән, бында өлкәнлектәр. Это комната для гостей. Бына ошондай яҡтарһығыҙ. Һеҙ ҡалағыҙ бөгөн? А, на состояние тиһең. Был беҙҙең бүлмә. Бында балалар. Дерево, дерево. Profesional. Madre mía. Кинотеатр. Бында заһымаҡ тип. А. Matur, matur. Матур? Callao. Ай, козел. Еҙнәй беҙҙең козел Ah, ярата. que- Кстати, дуҫтар, хочу рассказать про Зухра апай. Она мой первый хейтер, между прочим. Признавайся. Шулай инде үтә. Тотала үтә бер нәмә оҡшамаһа, миңә Испаниянан уҡ сообщение ебәрә башлай. Буҡырҙа сыға инде. Ну, мин буҡырҙам да һин миңә барыбер ҡолаҡ һалаң ҡайберендә. Һалам бөгөн Эйе, һалам. Списокка тығып ҡуйҙым. Һалаң, һалаң миңә ҡолаҡ. Күп Күп нәмәләреңде, күп нәмәләреңде үҙгәрттең минең әйткәнгә. Бер нәмә лә үҙгәртмәнем мин, вообще абсолютно ла. Үҙгәрҙе, Все то же үҙгәрҙе. самое. Мин аны черный списокка тығып ҡуйҙым. Мин шуға ул хәҙер еҙнәй, Даниэль еҙнәйҙең страницаһына ҡарай. Тыҡма, алдай. Ҡара ҡара мин. Тыҡтым, тыҡтым. Ҡасан тыҡтың? Бына хәҙер күрәтәм, давай. Һин икенсе страницасын значит. Даниэль еҙнәй, Даниэль еҙнәй. Russian икра, Russian икра. Икра. Или былай. Хавьяр. Балыҡ балалар. Кит әле үҙең араҡың, блин, бында кадр төшөрөп йөрөйөм, блин. Балыҡ балалар. Как Russian Вкусно, икра. вкусно. Ярай. Һиңә оҡшағас булды самое главное. Барбекю. Во. Barbacoa, jarasó, jarasó. Jarasó. Cusna, cusna. Y él, Albert, profesional. Беҙ бит аңлайбыҙ испанса. Альберт профессионал. Альберт, ты профессионал. Еҙнәй, как шашлык из говядины? ¿Cómo está barbacoa? Decímelo. Barbacoa está genial. Deliciosa, exquisita. El ruso comienza. Cusna, cusna. А унда ашайҙармы Испанияла говяжий шашлык һора әле? En España, forma de ser. Sí, no, no, lo que es cerdo y cordero sí, pero vaca en barbacoa no había probado. Испанияла мин сусҡа шашлығын и һарыҡтыҡын Ашайбыҙ ти. Ә был мыҡын беренсе тапҡыр. Әйме? А то, получается, Испанияла вообще говяжий шашлык эшләмәйҙәр. La hace un profesional que la alinea y luego la sabe cocinar muy bien, que es Albert. Por eso está rica. Был теге һәйбәт мариновать иткән ти. Әйе. Альберт профессиональный кеше бешергән ти, шуға йәмле ти. Рәхмәт, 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 рәхмәт. Ido al tejado. Ул тик көлә бит әле, рәхәтләнеп. Берәү ҙә уны аңламай, еҙнәй көлә. Переводчик. Бер ир инде Америка командировка киткән дә инде другына әсәһен бесәйе менән ҡалдырып киткән инде. Бына әсәйемде бесәйен ҡарап тор тип. Шунан был әҙерәк торғас тегенең бесәйе үлгән дә булған ти. Шунан был другына хат яҙа ти инде. Һинең бесәйең үлеп ҡалды бит тигән. Шунан другы быға яҙа. Һин нишләп улай тип ҡапыл ғына әйтеп, миңә шок булманы. Тәүҙә яҙыр кәрәк, һинең бесәй өй башына менде тип. Унан бесәй ҡолап төштө. Шунан икенсеһендә бесәйең үлергә ята тип. Яйлап ҡына яҙыр кәрәк ине. Мине ҡапыл ниттең ҡайғырттың тип әйтә. Ярар. Нит, уйламағаным тип әйтә. Шунан әҙерәк торғас теге хат яҙа ти другына. Әсәйең өй башына менде тип. Яйлап әле әйтәм. Испания килгәндә һәр ваҡыт аэропортта берәй проблема була ти. То ҡағыҙҙары менән, то ана коронавирус ваҡытында, то бумага һорайҙар, то индермәйҙәр, теге тикшерәләр бөтөн паспорттарын. Шуға йәнем көйөп киләләр ти, бында килеп туғандарҙы беҙ күрәм дә онотам да ҡуям, ул нейҙе, ауыр, ауыр булған ти. Шунан бында килгәс мин туғандарҙы таптым, другтар таптым. Бында килгем килеп тора ти. Һеҙгә ҙур рәхмәт мине шулай итеп принимать иткәнегеҙ өсөн. Шунан тағы ла киләсәктә Алла бирһә бергә-бергә йәшәйек. Бергәләшеп шулай йыйылайыҡ ти инде. Шунан һеҙҙе Испанияға ҡунаҡҡа көтәм. Рәхмәт, рәхмәт, ҙур рәхмәт. Oh my. Батырым һиңә мөхәббәт бүләк итәм. Мин ташламам ҡараш. Мин бит һинең бәхетең, һин минең ялтыр баш. Мин Батырым һиңә мөхәббәт бүләк итәм. Как вы вообще уживаетесь? Вот һин мосолман бит инде, ул католик бит инде. Как ваша семья вообще уживается? Две вероисповедания бит инде. Берәй конфликт, иреш-талаш китмәйме һеҙҙең арағыҙҙа? Католика десе, ю мусульмана. Bien. Nosotros no, no. Y además saludó хорошо. Хорошо. Әгәр бер-береңде яратһаң ти, политика ла кәрәкмәй ти, религия ла кәрәкмәй ти, береңде кәрәкмәй. Главное, береңде яратһаң, все хорошо будет. Даниил беҙҙең мосолман религияһын уважать итә. Мин нимә теләйем? Например, нисек теләйем? Аятмы, нимә был үтеүәтәйен кейеп. И бер-береһенең религияһын уважать итеп йәшәп яталар. Беҙ мәсеттә никах уҡыттыҡ бит инде. Мәсеттә никах уҡыттығыҙ? Мәсеттә никах уҡыттыҡ та, Ләлә Тюльпанға барып, свидетельдәр булды. Si, si no, tu padre no, no me quiere conocer. Ислам динен ҡабул итергә тейеш, прежде чем никах уҡытырға. Белмәйем, ҡабул иткәнме? Значит, ул мосолман вообще. Ә һин белмәгәнһең. Әйт үҙенә, ул даже үҙе белмәй йөрөй, что ул мосолман. Никах уҡытҡанда был мин яулыҡ ябынып барҙым, Даниил түбәтәй кейеп барҙы. И мулла нимә әйтә, шуны ҡабатлап ултырҙы. И был Даниил әйтте муллаға, мин католик. Мин мосолман динен ҡабул итә алмайым тип әйтте. Айша тип әйтте. Шунан мулла әйтте. Главное, һеҙҙең арала мөхәббәт булһын. Алла, Бог улар бер. Даниил ене түбәтәй кейеп йөрөй, аяҡтарҙа ултыра, аны нисек воспринимать итте? Уға оҡшай, уның әллә нисә түбәтәйе бар. Уға оҡшай, аның түбәтәйҙәре күп. Күп. Еще мәсжидә бер түбәтәй биргән икән, шуны һалып алған, атайҙың бер түбәтәйен һалып алған, уҡып алған. Аның туғандары башта һине нисек восприняли то, что һин мосолман? Бик һәйбәт восприняли. Яҡ, честно. Ысын шулай. Ысын? Нишләп? А, да. Әсәһе, әсәһе тәүҙә әйтте инде. Дөрөҫөн әйт әле, һөйлә әле теге история, әсәһе нимә тип әйткән? Әсәһе улар бит инде Россияла йәшәгәндәр, бөтәләр русская тип уйлайҙар. Әй. Шуға әсәй әйтә, русскаяға өйләнәм тигәс, инде иланым ти инде, улар бит элек коммунисттар ти инде. Әй. Коммунисттарны яратмай торғандар ти. Шунан һуңынан тием лә, һин испанкаларға ҡарағанда һәйбәт булып сыҡтың ти. Мине яратты инде. Ә әсәһе аҙаҡ белдеме һин мосолман икән? Белде. Ә, Һораша торған мосолмандар нимә эшләй, мосолмандар ҡалайта, шулай Эйе. булған. Ну, байрамдарҙа нимә эшләйҙәр, ул ҡыҙыҡһына торғайны. Эйе. Һөйләй торғайны, эйе. Тост, тост, тост. Башкирский блиндар, блиндар. Ага. Ҡәҙерле туғандар, бөтәгеҙгә ҙур рәхмәт йыйылғанығыҙ өсөн. Бөтәгеҙгә теләйем иҫәнлек, һаулыҡ, оҙон ғүмер, ирешмәй, талашмай ғына йәшәргә, татыу ғына. Шунан һуң нимәкәй? Ну, шулай инде, башҡа нимә теләйем? Уфала мин вообще не любитель тостов. И не люблю тосты, и говорить не люблю. Әйҙә, һау булайыҡ, бай булайыҡ.